Impact News के सेल से एजेंडा मणिपुर के थोक्चोम मैम तराम नोक्सरी ngasi एजेंडा मणिपुर थमजरिब टॉपिक असे हौखिब निमित खरनी ममांगदा अखोगी इंडिया दा लोइना मणिपुर तोगान तोगान बा चाइल्ड रेप केस मैम तत्ना थोलकपा असिगा मरी लेना यूनियन कैबिनेट ना हारिबा चाइल्ड रेपिस्ट सिंग नत्रगा रेपिस्ट सिंग असिपु सीबगी दंडी पीबा याननाबा सीबगी चराफाव पीबा याननाबगी अखोगी लॉ सिंग एमेंड तौरनाबा खोंथांग लखलक्तुना ngasi maksi ngarang maksi akhoi president ramnath kovind ordinance si amend toba yana ba ya people like hai bihira masida khara naina ba the impact news ki studio da license no lebiri bi se akhoi Nonibala Narengbam Convenor Wing G ni aduga loina guest man lengsin biri ba oja Irengbam Bikramjit Chairperson Child Welfare Committee Infal East ni aduga loina guest gi matai da lengsin biri akhoi advocate B Supriya former general secretary AMBA guest ahum mapu ngasi agenda mani puda taram noksari ahan bagi si akhoi gi madam digi laksarage point di ahum maki akhoi gi common question hai bitare adu masida khai sai sa gi opinion sing hai tare maroina hariba ek si maroina pokso ek ta su yeng ba yai hariba law si amend tawraga ha death penalty pi bi ana ba khongthang si lokhalak pa si kadai phau pada masi hariba crime sing si handan ba ngamnan bai masa ma oidi ba masi tayam effective oigidori pa ge hai ba si masin ahan ba wahang wain thamjagi madam digi tajani ai nuaizai ngasi gi top discussion se yaw phangzaba aina khanjabada ai mamang do su tum mai gi aha mamang da haugiba discussion sing da mai haizakre maramdi India se koi ek koi gi advocate ani su haidi leibiri ko chair Bobby su yawiri Supriya su yawiri koi gi India se koi gi acts and laws gi masing yam leiba adugumba country amani aduga haribe ek mayam se isam samna koi gi siga mari leinana anganga thokpo siga mari leinana koi ji ek pu orasu pokso bu oragosu akoi adum matik chana adum leini haina khalli well in the akoina kaino da practical reality da some macha lu holes khara thorpudi tongan ba mu oijaraga akoi adugi angang sing se protect tongna bagi poti adum matik chana leibra haina ai khalle ado hariba ek se huji akoi da thengnari ba huji gi ordinance na mateng pang ba natraga pang da bagi mafam do na kitang thamjara kanda isam samna ina haizaning baje juvenile justice act se mai mamang da lagi ordinance me ama laigraga su effectively akoina 2000 juvenile justice act se akoi laigre nari 2000 dagi amuk 2006 ta amuk amend tawre 2006 ta ki amuk akoina delhi gi kaino gi gang rape tu gi matung da Nirbhaya ki case tu gi matung da amuk 2015 da su amuk amend tawre haribi amendment me amje mathang lakhre laiba hujik naina ba ya ba ai wakhoina sum naina jaba as a activist moina naina bari 2000 gi ek se mapung phana lai haiba bo khangdaba section yam ama lairami ba aduga amuk 2000 gi lairiba ek se je ek se laina amuk 2006 amend tawri je phajana digest tawdringai da amuk 2015 gi je amuk laksalle ko 2015 gi je amuk laksalla kan 2015 ji jo amuk ngasai gi practical reality yam ama laire mai di haidi pot se ngasai gi akoina pokso je 2012 ta October da parliament na pass tawre adui matung da widespread oina khoi gi adui matung da khoi gi chana ba haura matung da pokso ek si ki makha da khoi kari ke practical khoi gi thengnari ba practical difficulty hai tar sigi poching je kitang mamutta na daina ba gi pochi je khoi watli na ai khalli ba ado sigi nainari ngai marak sida khoi na aina as an activist amoin aina uzabadi akhoi si incident khuding ma ki ek sing si amend tawraga chaturibra haiba potune ba hoje akhoi da lakwa chawba wahang se mai pot se phai na traga phatte gi wafam na taba hai for instance akhoi na 2006 ta je ek lera me 2015 di amend tawri si hoje ki Nirbhaya du gi matung de amend tawra khibani na adu su incident based ni then hoje show mo kathwa ga unaw gi pot se na maram oira kan amu 2000 ngarang se amu ngasai ordinance ama pass tawre haribe ordinance na mating pangba si agi wakhanda di akhoi gi maroi na Manipur gumba state gumba dadi achoba akhoi gi achoba problem ama thokani maram di number 1 akhoi gi ki hari ma mayam se gyan tana da ba mayam ama lakani mayam ama tholakani aduga hari ba pot sina asai gi aina dum babang gi aina haizaki ba sing da so in haizaning ba je akhoi gi hairei ba thoklei ba crime sing se masidi mai gi structure gi oiba isam samna infrastructure gi khoi government gi mek khoi ka hetare mai gi implementing bodies sing se masi sing se matik cha da gi su akhoi na adu gi milu hol su thengna jai plus akhoi gi leiri ba praja sing gi mindset ta sigi ahongba silak tri ba bawdi ordinance or ek se akhoi na mathang pass tawra agasu ka hena kana ba crime oi mi amani di akoi India da ina thingra jaba 1940
47 subject to correction ko adu gi matung da husi bawda su mage mari leina na India da mi je fasi tawra hale je around 750 something haina thengna jai figure se aduna hairiba koina mamangai da Kolkata da satri ma rep tawrmagi oja ma heng tawra hat ki matam do aina ningjang ja hobada aduna maram oira kanda angang sing degi nataba miyeng yeng baje masing handabra haragadi handadeba ado aina hujik aina kitang thengna jabada si aina mathangi round aina point si chena kan hariba ek si phanamayam amen torga su implementing agency sonba aduga subordinate saitare subordinate related institutions saitare forensic science boiro io boiro singo mayam sonba tongan maram kya digi hariba crime si handan ba ngamni thajate hariba ek si mapan kallaga dum laiba potni haiba potni thabiri base matang da khoi Irengbam Bikramjit Chairperson da laksage maroina hoji potni madam na haibi point si da khoi gi karigumba khara Manipur da leiba Manipur da India gi wini kanda IO gi kari ason basing aduga asoi basing adi evidence da aduga tongan da pressure natraga maruiba masak sing masal sing subordinate haitare institution me amsi ka son badasu adu makhara su lai haibagi tafi kre adu maruina hojiki crime sing si jiki law me am sum nan lagi basina crime si maruina handan ba ngamgadra haiba wang duri thamda kare habi ngi si matang si matang da koi kano aina haidem de koi Nonibala na sahibi kre koi si ek sing se dum ai ha kano koi hunjik koi banam leisla pasina koi aina Nonibala na haiba koi aina 100% support to geding haitare adana si kano sida government sing sigi koi e kano to busi koi already masa phadana leiraba ek amada koi kano kaiguma koi na ek se mi ma on lorgadi masa phadana leiraba mi ma sibu koi hanjan booster kapa ga darkar leibra leitabra haibagi matu thi dabida koi booster kapa ga koi masa pangbat phalaga koi mi dudi mathongna hapibra mathongna leiribra leitabra natraga koi masa se kallibra kandabra masa taseng manung dagi phabra haiba sing si yeng dabida akoi ye knee reaction na government ki akoi khuda ki incident sing sine spur tawraga akoi gi se kano sa habi re akoi gi nirvaya kano rape case akoi 2012 ki sigi matang da akoi je ek se akoi gi kano hena ma kano harsh ohen madarka le hena stricter punishment pi madarka le haidana akoi amendment tawba sina kano sunga yaroi habdagi reenactment tawgrine bakoi 2015 da aduga sigi pokso exisu karina spur torke habada akoi gi hunjiki hariba kano unau kesiga adagi kathwa gi kesiga anisina akoi gi spur toraga sigi sida public sentiment ta akoi gi bank in toraga cash in toraga akoi government sina akoi gi mayam si popular sentiment sida kano toraga mileage loan na bagi sigum bagi kan tobra haibagi akoi da su akoi gi achawu kano ma lai samam nabam lai ri kano sigi sida akoi gi sigum death penalty ma piu matam da harsh oiba ek akoi gi punishment ma piu matam da child rights activists sing sina khwaidagi harawum thoi ne ba adu kedaugi harawdri no haiba question am lady ba kedogi harawd no haiba matamda masagi ek se akoi death penalty hek piru matamda harsher oiba punishment stricter oiba punishment am piru matamda masagi adugi thor ko do consequences mayam lady ba number 1 da akoi pokso haiba xd akoi mostly akoi within the locality akoi community manung de thokpa even family manung de thokpa adagi relatives adagi friends adagi close akoi sigumba akoi magi uncle na natraga akoi khangna chana ba imung manung dang haletana changwa mina adum mana commit to even akoi case ma CWC leibis akoi even the father himself crimes akoi sexual abuse ki case thokbok di yauri ne ba aduna sigumba cases sing se imung manung da akoi dilemma am oye ba haletana akoi kaino da achobu dilemma ne dc report tawsira tawroisira akoi chawna tawbuni akoi tomna tawbuni sesida akoi hairuraga mangon da sesida kano hayeng akoi yekna bai du oirani haibagi han akiba ma leina leinaringa sida death penalty pini haibo oragadi masagi mi do akoi hek akoi na kan society sida crime sing hina chapol do basa ba complain ama hek tawru batam da ngasai akoi gi tomba chawba se akoi soidana death penalty pi gargadi akoi hayeng pra taisna ba yada ba mari mo oibagi aduna achaw hurdle ma leiri ba complaint sing se akoi gi kahta discourage to ama oina thoi haibagi yes yam sin har kan hari death penalty si logi mieng da sumjaraga su society ki mieng da kari gum phara akoi gi aho bakhar legani hari munung da su thok thok oi bene masing se yam social dilemma ma su obya gi masak lai habi bene jabu bi za Bikramjit habi se just akoi gi se B Supriya da lakse ge point si hunji ki same question hai tare common question ni madam gi koi opinion si kari lebi masi matang hi da
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯅꯤꯕꯂꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝꯖꯤꯠꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯊꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯛꯁꯨꯑꯦꯜ ꯑꯦꯁꯣꯜꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄ ꯑꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ 2012ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯐ꯭ꯔꯣꯝ ꯁꯦꯛꯁꯨꯑꯦꯜ ꯑꯣꯐꯦꯟꯁꯦꯁ ꯑꯦꯛ 2012 ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎꯅꯥꯎꯒꯤ ꯀꯦꯁꯇꯣ ꯅꯤꯔꯚꯌꯥ ꯀꯦꯁꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯖꯝꯃꯨ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯒꯤ ꯀꯆꯋꯥꯒꯤ ꯀꯦꯁꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤ ꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯛꯁꯨꯑꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯦꯞꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯚꯟ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ protection of Pokso hariba exi sengraba bhawbada akoigi sexual harassment se akoigi harassment nataba akoigi monda assault tawbiba se handaba leite ba hoji bhawbada haibadi Pokso si dazu aduki matik sathina magi punishment se piriba even within 3 months ki manungda magi charge thage kadabani haibena singba mayam ama kanba instruction mayam ama leire ado si charge thagalaba matungda akoigi case si zathabasi adum matam kharadi adum sangi haijariba sei amarong kariyom adegi khatang hena zondabasu adum yauriba aduna hena akoigi government na lokholaiba khongthang sing sigi manungda hena khara kanba ama oiba taragadi punishment si yamna hard oiba hai tare ko siguma pirakpa taragadi khoi crime jan dharakadra haibigi wakhalo lamada sigi hojiki ordinance singrang mak pass to bani haina aina khalleba aduna khoi gi hoji Pokso haiba act sigi makada hoji Manipur da crime ama ma sathaba leireba so many cases hoji Imphal West every district khudi makta Pokso gi case ki trial se hoji sathaba loi haure even when ngarang makta bangda akhoi gi district and session judge da akhoi gi anupama conviction bi khrabni ado magi sentence that am fix togre makayamu karamba zahi kayam na pigadabno habdi okay khanaraga leidibane ko aduna sigi matang sida di ordinance akoi pass di taunana ba haidana union cabinet na prime minister na letoraga akoi amadi pass taunana ba na akoi amadi semgre ko president thaga kinabagi wafam ama leire aduna sigi se thagar ka matungda akoi crime si handharakani haibasidi ai thajade ai mot haijarakanda habdi crime si Manipur da punishment se aduki mati piba hogre hoji angang de chatharapa rape to biba siguma mayam sing si matang de koi punishment se piba horabne ba adu mo pu handhaba leite ba even ngarang makta da nahan makta da bhani school gi van thowa amana magi puriba satri ma rape to thom bi wafam leidi adigi sahi humpu mangaram suraba amana sahi mari rom ta ngai ba ngang ama rape to thom bi wafam leidi se crime se un handa de ba sigi mayam sing se aduna ai gi modadi hars akoi gi heart oiba punishment se kitang piragadi akoi gi ni sing si wakanda haiba pot amadi lakadra haiba si su ai khad admaina thamni yes point si tasena madam na haibiri si haiba crime sigi magi maral haitare bagi keno si dandi si sauna piraga di basi ki badagi mayam sai crime si handara kadra haiba wakhalo ne adubu atopa khoi gas na phongdo pigi basi tasena harakanda yena bagi wafam dina tabida point sida khoi maral si fazana akiba akak phangna akiba maral piraga su crime si hantan bangamdri haiba wafam do phongdo pidi matang da khoi madam Supriya da lakse sorry khoi gi kano da Nonibala da lakse point si haibiri wafam da ngasai handan ba khara wagani haiba wafam lei basida khoi law makers sing sina mai ningang pa hai tar ngasai political mileage haibdo kesi laka da ngasi gumba dugma thodom thogre masidi kankata yadre na haibi wafam da lapagui mo masum ubagumba ma uphangi aduga haibasi crime si kesi khoi kare hai tare yam amendment tawda bida khara hen active oina ba masa oina kari kari chekin thorang ni lokhat patai haidi crime ni khara handana bi tawta hai tare kari haibi ni sim aina haizaning base akhoi gi husik la iba amendment se lakaduri ba hai tare ko ordinance ni husik lai se lakadui base husik aina haizaning base dinga sai gi aham ba lairamba se akhoi gi rape to base tahi tare jela lai gadam ni hairam bane akhoi kanu Pokso gi si boba adu husik hariba pose conviction rate se am neme ado khoina mu conviction rate se neme ji kai gino na harakanda laiba hujiki Pokso gi ek singje dil tawriba mai gi machinery hai tare ne ko manpower hai tare sam samna police hiring khalasu police ne inquiry report thagat ragadi judiciary da thagat pa ya de have se khoina dum thingna jaba si gi pose dum naina raga laiba aduga mu khoina mu gi angkan da ngasai gi prosecution da
अदुगिसु मेन पावर वाटपगी पोस्ट अमु थेंगनारेबा प्रोसिक्यूशन दा लेरिबा पोस्टिंग सिना अमु प्रोसिक्यूशन देगी पोस्टिंग जे फजना स्टडी तौरकांदा मागी एविडेंस सुरबरा खोलबरा हाइबा मैम सिंग सि येंगाकांदा फजना क्रॉस चेक तौरकांदा थादरकदबसे ngसाइगी लेरिबा मेन पावर सिगा लाइबा केनो सिंग जिगा चानादेबा अदुना चानादबनिना ngसाइ चही था अहुंगी मनुंगदा इंक्वायरी लोशन गदबनि हाइबा माहाइरेमनिना अदुगी टाइमिंग दु नंगनबा लोशन लको मतमदा ngसाइ पोट से जस्ट फॉर नेम से की लोशन दबा यादबा खराम लोशन लगा अयामबदि नम्मगा लेबा अइना डाटा अमख कनोदगी कलेक्शन तौजबदा अइना थेंगना जैसे पोक्सो केस ता हुजि फावदा 2012 तगी हौगिबने अखोई यानानबा इंडिया गी वेबा पोक्सो केस से मणिपुर दगी रिपोर्ट तौवे हाय जो अदमाइना आई ताजेबको मणिपुर याना ले पोक्सो केस रिपोर्ट तौबसे अदो 2012 अमा थवे 2013 दा 18 केस टाइम पान लाए 2014 दा 64 ने नंबर ऑफ केसेस ला इसे सो आइनी इंक्रीजिंग वेना लाको टोटल पोक्सो केस 294 लाइबा देन जेजे एकी दला कान 17 थोगले अदुगा क्राइम अगेंस्ट वुमेन एंड चिल्ड्रन पुला पुंजला कान 2317 केसेस कोई फंगेबा हुजि बाकी 2018 भाउदा अदुगा मागी कन्विक्शन रेट से ओनली 28 नंबर्स ऑफ कन्विक्शन रेट नेबा अदुई दारगदि ngसाइ ऑलरेडी एक्जिस्टिंग फजना लेजरबा अखोई एक्सिंग से मसी से फजना पांगन कंखलनबा ngसाइगी नंबर ऑफ इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर मसिंग हेंगलनबा अदगी मागी पिभम थोपा मागी लेदना अखोई इन्वेस्टिगेट तव मतमदा फजना तहोलकांदा एविडेंस से मसिंग यामना फंगनबगी दमक एविडेंस से as many evidence as the investigation सिंगसिना collect तौगदबसे because of lack of मागी infrastructure mobility के काम यामदना मरम मोरकांदा evidence से तरा कुन तौगदबसे अमानी ने लोइशलग evidence अदुगी पोतु चथब हौरकपदगी पोत सिक्से conviction दा ngसाइगी charge सिटी थांगल हाबगी नेम सेक्टर लेरगा पोत से स्टक तौरगा लै हाबसे अखोइना माइन information से फंगेबा and so far this report is almost authenticate ने मरम दे आइना फंगजरी से पुलिस डिपार्टमेंट देगी फंगजबनेबा अदुई तारगदि हुजि अमुक लाक्सैना मु अखोइना पोक्सो अमसुंग क्राइम अगेंस्ट वुमेन की थम्मीबा रिपोर्ट सिंग जे यामना अखोइ वुमेन पुलिस स्टेशन सिंग दे यामबा थम्मे अदो वुमेन पुलिस स्टेशन सिंग दे हुजि लैसे एक्चुअल सैंक्शन नंबर्स ऑफ वुमेन पुलिस से अखोइना थेंगरैसे 2327 नेबा सैंक्शन तौरगा लैबसे बट रिक्रूटमेंट दी अदुगा एक्चुअल कैनोसिना अखोइना थेंगरैसी माइगी पोस्टिंग जे पोस्टेड तौइसे 2023 खक्तनी अदुगा वैकेंसी जे 342 जे वैकेंसी लैरिबा असिंग म्याम जिंग जे मेंशन लकांदा ngसाइगी मणिपुर की कॉन्टेक्स्ट ता वाइड स्प्रेड ता हारिबा म्याम जे अदुगा मरुइना नुपी अमसुंग अंगांगी केस डील तौगदबा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स जिंग जी स्पेशल ट्रेनिंग अमा पीबम सु चंगीबा बिकॉज़ दे हैव टू वर्क फ्रॉम अ जेंडर लेंस तगी थबक शुबम चंगीबा जस्ट नॉट ए चुमनेगी ऑफिस कारगा इ थबक शुरी ने हाइना जॉब ओइना शुबदु खक्तना यारक्तबा अदुगा अमुक अखोइना अमुक जेंडर लेंस तगी थबक शुनानबा स्पेशल ट्रेनिंग पीबीओ हाइना हारिबा सिगुम्बा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर सिंग से आफ्टर ऑल अखोगी जेंडर की पर्सपेक्टिव तब अमुक यंग अकांदा दे आर आल्सो अगेन अ वुमन को अखोगी सोसाइटी की स्ट्रक्चर दि होंग देबा माजे ऑफिस तमा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ओइजरमबदी यायबा बट हला अकांदा दे माजे अमुक युंगी कहीं अमुक लेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी अमुक तोंगान अमुक लेर एज ए मदर मा नुपी अमोइना मागी इमुंगदुगी मौ अमोइना तोंगान रेस्पॉन्सिबिलिटी अमसु लेरीबा अदगी अखोइना थेंगनैसे हारिबा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर सिंग से मागी क्वार्टर मतिक चाना पीदबा हाइदी अप डाउन चटपगी पोट नमसु लेरे देन मचा अपिक चेलें खलसु मचा सिंग मागी ग्रे सेंटर लेतना खोतना सी सिंग जे लोइना मक्ति याव स्पेशल प्रोटेक्शन हाइतारे कनो मागी सी तौगदब मेन पावर से अकोई स्पेशल कनो खरा हापम दरकार ओइ हाइबदुने बेना थम अदुगा मरवइना हुजिकी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर सिंग सु अकोई मणिपुर की तसेना मणिपुर चीफ मिनिस्टर मसामन सु हाइग्रा बनी खरा सोली हाइदना रिपोर्ट लान पीबा यावरे हाइदना अखोगी न्यूज़पेपर द कई द न्यूज़ द मयाम यावरे सी बिजनेस मसामन सु हाइगे बले आईओ सिंग खरा सोली बसी स्पेशल ट्रेनिंग मथौ ताई हाइबे वहम दे बरोइना मतंग सिदा अखोगी फोरेंसिक साइंस सि सु याम दरकार लई मसिबा एक्सपर्ट सिंग अदुगा medical legal expert sing haitare sigum ju manipuri oina khara solbra haibagi wafam ju ai pukhosani kare habi ni forensic toolkit se every police station sing na thambam darkar oiba maramdi husi pangai da leiba posina magi keno sing je main mangam deba aduga yamna ka hena update oiba su na triba aduna khoina sigumba posting se every police station sing se husi haire ko magi x na husi haire ji it's a very like yamna krak ne phazal is hana 3 months piram husi 2 months pisha la ine adu leiriba hai husi ki laiba pot se tasekna mak
thani the investigation loi bangam gadra ngam hai ba speedy trial gi tamaga tongan ba institution aduga tongan ba subordinate staff sing mathau tai hai bani masi myam ji wala ga prices wala ga di hai ba speedy trial si dunga moi aduga maroi na ek si mapangan kale har ga su masai mathau to do mayam dana so la ga di mapung phan ma praja da myam da masiki ek si gi target tu yobanga moi ha bi ki koi chawra ko wa ko ta bi se matang da oza bikram se da lak se ki point si asing social crime hai tare asing ba masa laikai khungung huang aduga India gi township aduga every corner hai tare thokpoi masing hengalai si ek si di mapang kha nei tum kalaga lei hai ba khom dum thambiri adupu hengalai maram chi social system da India gi oina ado as a whole India gi oina hai tare Manipur gi context nei nera ga su India gi oina su ado state ko oina nera ga su karigumba ahoba ado system social system da hai tare asoi ba karigumba khar leibra hai bi wafam chi chening ngai oi masi matan da kari hai bi ni si matang se koina khra debatable oiba kano issues khra legi si matang da tasengna crime sing se hengal ibra natraga akhoi gi pokso si lakpadagi mandatory reporting haidana magi tasengna akhoi gi crime ama ai knowledge ta natraga ai information hack phangma matam da akhoi gi si se reporting tawdaba ya de otherwise natraga di punishable oini haiba magi 3 months punishable oini and 6 months adu da magi khra prescribe tori ba magi khra akhoi kano khra mandatory reporting haiba issue si lakpa matam da any xyz amana hairiba akhoi information ama sigumba angang da nattaba thodok ama tawre haiba kano se information he phangba reporting ta hudraga di akhoi gi mongon da penalty ama leibani na mi khudima akhoi gi sigi compulsory reporting se lakpadagi sigi increasing trend se tasengna crime se hanadagi dum volume se dum manana lakpra ntraga hengala ibra ntraga more reporting la hanadi reporting tawramdaba reporting kya tawramdaba adum leidi leramba crime se manungda adum akoi backdrop ta adum exist tawba ayamana adu handakna akoi ek se lakpadagi more awareness focus tawpa adagi more awareness am create tawpa dagi akoi masal sana kaina adagi akoi different organization mayam na akoi sumagi pokso se kaino aina mayam khumung ni satna akoi awareness spread tawpa dagi akoi sigum mayam se awareness lakpadagi si reporting tawdaba yade reporting tawdragadi akoi se penalty phangi dandi phangi oi haibasi akoi na mayam se lakpadagi akoi adagi akoi gi village level da kaida atei remote area da kaida di akoi sigum se akoi gi compromise na tawraga ayamana lusinaba leba sigi ek se pokso hai ek se compulsorily reporting akoi gi sigum harsh punishment se compoundable haibna akoi gi law gi term leba mi se ngapi biya section khara se samna haibda akoi pot huran bagi theft ki sigumba adagi sigumba crime khara leiriba akoi gi minor offenses hai tare minor offenses sing is compoundable or by na ngapi be aba offenses ma sai kana na ngapi dagi cheating tawraga di kana na aina sit toriba mi na ngapi ga di ai kana khara piriba adubu rape kumba adagi sigumba sexual offenses akoi pokso kumba adagi murder kumba sigumba compoundable or be yadaba kana offenses khara leiriba sigumba se village levels da akoi kana da understand tawdaba awareness kana leitaba dagi akoi moina manung yasanaraga paisa khara piraga yasanaba or kana da somewhere in akoi gi kana da customary law practice na losinaba mayama tawriba aduna sigumba phumjandana leiram singse handak pokso ki sigi awareness lakpadagi hena reporting tawre ibra haiduna akoi sigumba gi kana ne akoi aduna sida akoi matang atopa amasu leiri kidaugi hengal aino haibasida genuine pokso case la natraga akoi mostly kano da akoi Manipur gi context di nupi chen ba haibasi ayamana thoi customary practices oin leba nupi chen ba sida akoi angang sahi try pani hem makha da nupi natraga nupa na hek chen no matam da akoi mama pa sina masam sa yanare harga su akoi says the consent is immaterial if the child is a minor haibam leidi ba akoi angang sahi try pan su daga di mana consent pi haidana su yadi haibama aduna sida advantage lawraga mama pa sing sina nupa do yaning da ban nupi sika nupa sika di aduk matik yanaba zaba mawani hanasu khangna zaba adubu ngasai kano sina lakode akhoi mawa sina natraga mapa sina akhoi ngasai nupa se pamda dagi natraga nupi se pamda ngasai eksi bating lawraga action torpa this akhoi misuse to hai ga misuse to asigu magi instances mayam se majority of the cases akhoi nang puk thengnai sida 100% nung da akhoi mostly akhoi 80% to 90% se akhoi elopement cases hoyeba nupi chen mai cases yes se hena kan da hojiki maroina act si leiraga su tongan hiram kaya da wahi yaithan na bahwanai aduga loina
customary practices haitare akhoi hana khangam da bade awareness lak badagi hari basing tawda ba yadi haidana report to badagi crime masing hengalak pu oi ubam ju thoi ubasu lai aduga loina hari ba akhoi jainin oi da cases haitare customary law da customary gi oina akhoi togan ba kanu khara chanaraga su jainin oi da case khara su dum panjan genuine oi di have a issue ne akhoi pokso di ta doi ne ba ngasai hari ba kanu se elopment cases kanu minor oi di banina ai da ngasai only thing is ngasai elopment cases sing sida akhoi prosecution se fail oi ba kaino ding khar lega asom both side ja sana khrani police na di investigate tawr le hawrni moina se charge thagat pe yaroi charge thagat pe kaino dong hai prosecute taw do mi duna toroktra bani na hai di family na traga complainant na court la o de nang sakhi pi lo hai matam da sakhi pi lak pi dre or moi se warrant tharga su moina akoi di matam da kaino taw khibani atopa ma haira ani police da hai bu marama meta ada hana di complaint to matam di aroi bi da moina complaint tawrani adu trial matam di moi se back out tawrani adi di prosecution num fail oi aduna low conviction rate la ise sidai shi is factor amane yes tasena ga da hojiki hariba to ga factor singa low jing si maya akoi ki maya yam thaw malaga ju isik sik ta bi por ma dum society sida indian society sida adu maroina manipur society dum le habini akoi ki advocate laksening bada akoi ki maroina India ki wina lai se death penalty si akoi ki aina record of khak yengjabda official government statistics report ta after independence haite independence matung the 52 people lang haira me aduga tongan ba report ama haite Indian law kare haitare law commission of India report 1414 people executed we have hamle adubo hari basi smile executed ko India masa maksu signatory mo UN General Assembly 2007 da I death penalty against death penalty haitare tasingna internationally death penalty pinera se ha matam India na su yagi te ba masi batang se maroina adu handaki matang India na yarga onkhla se masi ki si tongan human rights organizations sing maroina Amnesty International gumba adu atopa international organization mayam su leiri masina masai da khut thingjila pa yabi right leibra natraga hari basing si death penalty pi ba hai basi oithokadori pra hai ba wafam jini kari hai bini mase Hoji mamang da so khoi lengsim beriba Nonibala duga Bikramjit so haibi kre si kadai bau ba khoi ki effective oi ke ta haibe wa pham se si su dum khana ningai oi ba issue wa pati oi adubu angang da chatharak ba si gi sibang yengor kan da ding asai gi government na local eba khongthang si masi gum ba piba oi ba taraga di Pagadra and Highway Kongtang to the opposite local level say. I don't know how Mayamna, a quickie Pitriviki Pumbana, Yanakiba, a quickie minor death penalty, Gumba PC and Hiba often the Indiana Yagi and Hiba weapons who was you book a bit equal. See, Madame says the Kamina, Toga again, Hiba see Mayamna Sudum, Naina Kinian Kale. Habidi sitting around Kaltama when ordinance passed on a vina, President Pishan giving weapons in Lady Benico. I don't know, Nakan the angles in the Gatum, Possilaka. Na aina khalleba aduga aina kitang sigi matang chesida akhoi sigumba crime sing si kari gi damte henkal ino karam case sing sina pokso da la hena la ke na haibase ai Bikramjit ki sida support tong sani ngeba haibadi Bikramjit no se haibi gi base most of the cases akhoi huji leiba case sing si gi manung da leidi se pokso gi case sing se kari no ha kana angang da chathaba akhoi gi sahi sudriba sahi mari manga ahum tha manga taru sigumba da chathaba case khara su leide ko aduna ta most of the cases se kai no elopement sin ne elopement se sida angang nupa masa like you hate about Atukuma Angang Pamsa Mayam Suji home the lady Bene. Masagi elopement in a Maram Kanda. Aduka was it libacy, a queen of thing, that's about how the elopment cases that Nupizia already mayum pantokre. Masa Laire. Aduki case is a 30, which is libacy. Adigamo, Sishu elopement never. Adigamu Yanara Gans is the corner Pamaktaba. Sumaita Raganda, Mama Pana, Adetaragadi, Oxford Hazelo. Yes, complaint how misuse to bagi weapons in la eba. See what dances the Natagi Yana Harigasu Yaki report amo oba. I do not tragasu any low quarter sapa, Nataga Satava, see weapons to Okanda, Yan a palm day and hyper weapon do. The palm says the palm day, family palm day, Adetaragadi had a complaint in la eba. How the case see posiamle. Mamang the Poksogi case tag with that Nupa Repki case Haitareko. She does dum Nupasi Matak says that Mamma Nupizi Mamma Pana rep case near the Nupasi SAR story. Ado Karlega case somebody like it if I am there. I like her Matuzi Zika or Akanda, Nupasi and Nupisi get long ever. Mamma Pana Tagi later Gasu, Amulhonge, Masapoe. Lady, at the case the Sivia that we know his are tackle trial set, get over target, have a question on like emojis. Yes, the same Harakanda Huziki laws in sea misuse to Wamatang, so Yaldo Banati, Hariba misuse to was to give them the death penalty, Pigatori bra.
अदुगुमना सोशल सिस्टम दा कायमना अकाइब ओइगदोरि बि हाबसि इंडिया गी अखोगी लॉ मेकर्स इन सुनैना बस चुंगनी हाबा वाफम दुनि मथांग याम तेथे को ब्रेक अमसुगे ब्रेक मतुंग खो याम थोन सरके इंपैक्ट न्यूज को मी तादरो लेबि ब्रेक मतुंग मयाम अहुंगर तराम नोक्सरी कासिक एजेंडा मणिपुर नैनजरी बसी चाइल्ड रेपिस्ट सिंह हाइतारे नमजात टेक्नबदा चेनबा म्यूजिक डेथ पेनाल्टी पिननबा इंडियन ऑर्डिनल इंडिया आईपीसी की एदो सीआरपीसी की सेक्शन तोगान तोगान सेक्शन सिंह एमेन तोरनबा खोंथांग लौखलपसि बतांग नैनजरी लोइना ब्रेक मतुंग से मैडम नोनिबला दा लाक्सगे पॉइंट सी नसागी हाइनरिबा पॉइंट सिंह ची पुलप येंग मतमदा तोगान तोगान बा खोगी असोन बसिंग आईओ सिंह की अदुगा फोरेंसिक्स की तोगान बा सोशल सिस्टम दा खरगा दुम होब लई अदुगा लॉ मेकर सिंह सु खरा दुम मसी तुंगमांग येंग दा बाइदि एडवांटेज लौनबा करि मखर सु दुम यावदब नते हाबे वाफम सु लैरि तौबदबु होजिकी अमुक सु येंग मतमदा लॉ मेकर सिंह अदुगा इंडिया ना खोगी अंगम मथौ सिंह हाबे तारे ngसागी थबक सी चुमना नियम चुमना मसागी पोक्सो एक नत्रग एक सी पालगे हाइदना मथौ सुना तौजरप ऑफिसर सिंह नत्रग खोगी करि हाइतारे खोगी सबऑर्डिनेट स्टाफ सिंह लॉयर बु ओइरो अदुगा कोर्ट बु ओइरो नत्रग खोगी पुलिस ऑफिसर बु ओइरो लाम मतम सिदा ngसागी अंगम मथौ सिंह प्रेशर नत्रग खोगी मोगी करिहाइते मखोगी प्रोटेक्शन सिगुम लाकपसी अदुम हानदिकी अदुम खरा दु फंगे मसी मदान खरि प्रेशर गुम नत्र प्रोटेक्शन गुम नत्रग खुथुंजनबा इवन सीबीआई बोबदा इंडिया की लॉ मेकर सिंह हाइतारे मथौ सिंह अदुम हैंडल तोबगी ngambagi अदुम मयाम सु थेंगनरी मची मतांग दी करि हाइबिनिंग बसे सिगुम खरा लाखबगी मोग बरा रूप होल कई लई बसे लूप होल से अगोइना आइना मरोइना आइना फील्ड थेंगनजबदा लूप होल से दी अदुम खन्यामे हारिबु हुजिकी एक्टर सिंह से लोइनामक इन्वॉल्वमेंट से इन सम वे और द अदर दे अदुम थेंगनजे लाइक अखोइना पुलिस ता तौरकांदा पुलिस ता ममांगैदा पुलिस की इंफ्रास्ट्रक्चर से फगत्रिंगै अदुगा पुलिस की मसिंग ने याम खलक्ट्रिंगै मतम ममांगैदा कोर्ट कुंबसिंग जे डिस्ट्रिक्ट खुदिंगमक्ते यौरक्ट्रिंगैदा होगी केस अमा लाकांदा पुलिस ना वायन विगी चटने बिज लेरमेबा यासन्नबा हाइतारे को अदुगी सिगी पोट से हुजि फावबा अदुम केरी फॉरवर्ड तौरगा लैबा पुलिस स्टेशन यावरिबनेबा अदुगा अमुक्सु कै हाइतारे खोगी कोर्ट सिगे नकनना लैरिबा पुलिस स्टेशन सिंगसिना कोर्ट सिगी मखादा हुजिकती कोई नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी की मखादा मसल सागी मखादा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सिंगदा लीगल एड क्लिनिक सिंग जे दुम अटैच तौरगा याम लेरबनेबा अदो मोइना सपोज हुजिक नुपी चेनबगी हुजिक लॉयर अनी हाबे दुमाइना नुपी चेनबगी केस हम लाको मतमदा मोगी पुलिस की मथौ सिसु बियॉन्ड देयर ड्यूटी तौसन बाय तारे को हादि मागी लौभम थोको जबा लरगा कईगुम चेनब को चोंबगी वफम ओइरगा दी एसीडी अखोई थौनते लीगल क्लिनिक ता चलो हाइना थादोक पिबे याबसे मोइना दुम फाजल लगा कई हाइतारे मोगी मोइना वायन बगी अनदर कोर्ट अमा लैबगी टाइप ता पुलिसिंग सु दुम एक तवेबा दुमाइना अदुगी हैनबी सिमाना मरम ओइरकांदा पुलिस ता वायन बा प्लस अदुदा सुनतना अखोगी ऑर्डर की टाइप ता याना से काइना इनरगा पुथोरकपगी पोसिसु अखोइना याम थेंगनाबा सिगी पोसिमा थेंगनै अनिसुबदा कईगुम्बा कल्प्रिट्सना अखोइना एक्यूज हाइतारे को कल्प्रिट्सना कईगुम्बा लमदमदुगी मिनिस्टर की राइट हैंड गुम्बगी माई वर्कर एक्टिव वर्कर ओइरमबा देन इट बिकम्स डिफिकल्ट हाइबदी मोइसे अदुम इंटरफियर तौरगा लैबा पोसे अदुम तौगल्ले याम मतमदा अदो समटाइम्स अखोइनासु अदुम मागी मेसेज इनडायरेक्ट मी दु यौनबा अदुम हाइबसु यावै मरमदी नोइना कारिबो भोटसे नुपीगी भोटर न मसिंग हेलगा कारिनी सो इट्स बेटर नॉट टू इंटरफियर इन दिस काइंड ऑफ सिचुएशन हाइबो मसिंग जे अखोइ हाइबो यावैबा दुमाइन इनडायरेक्ट मेसेज यौननबसे अदुम लै अदुगा ngसाइगी अना हुजिक हाइजैसे ngसाइगी 2015 की लैग्रिबा एमएन 2012 की पोक्सो एक्ट से पोक्सो एक्ट सिदा ngसाइगी सेक्शन खरा याउरीबा हारिबा सेक्शन जिंग जिबाव लॉट्स ऑफ डिबेट एंड confusion ne ba haidi FIR chalamdai da FIR chalamdai da sumba potse sa iseng seng na ngasai Supriya na haibu dumaina sigi potse leire haidana complain tawba mi se nang kari complain taw reino haina mu question taw bi basu yauri ne threat ki type da then adugi marak tu da mu pose FIR channa na ba chatli ba group am thogle eng khalo ne ko police ta si FIR chalu kain haibu sing se si ju personal threat so dum thengna da ba natte ba so from all direction dagi sigi pot sing se dum thengnari ba ne ba si thengnari sing sigi manung da aina हाइजनिंग बजी ngसाई सी ऑर्डिनेंस ना मरम ओइरकांदा अखोइना हुसि ngarang dagi wakhanda अखोइना सुम खoi मसेन दुम खोगी चाइल्ड एक्टिविस्ट कांगु फाउनरी से हारिबा ऑर्डिनेंस ना मरम ओइरकांदा कल्प्रिट्सना एविडेंस मांगहलकदोरिब्रा हाइबति हानादि रेप तौर हुंदो ओमेको हुजिकति रेप तौथो मतुंगदा हातो मगदी अखोइ
sigi kano si kamain la kadagi haiba adu su thola katra kaina khoina apprehension ji leiba hore hoi logi matungina adu mai gi DNA kai ka mayam tora kanda khoi footage mayam tora kanda phabudi phagalak payai but adum ba thola katra ka haiba gumba then huziki hariba mai gi penalty la iba poaching sina maram ora kanda mai gi complaint se akoi handara kadra or tawro oidra ka haiba gi poaching si su la eba sigi poaching se khoina hariba all sections sing se akoina stakeholders sing si gi mai gi responsibility amsung mai gi tawum thokpa sing si mai gi tawum thokpa sing sin tawragadi hana gi leisure bi action so is quite enough and I can lay it maina yes tasin harakan da si point si yamna ha hena mathau hena anoba amendment thoidong mathau ta de hana lei bi action mapang kal lei bi action implement tawna hona madu mata darkar oi ba masak sing adu pishal laka da hena crime jing city khara handan bangam gani habi wapam dani tambiri se matang da Bikramjit laksage point si ngasai ki tongan speedy trial haiba podam su yori makoi gi kano sida speedy trial 2 months da natra 4 months da hari basing evidence mayam jole khomjal laga speedy trial to si possible oibra possibility leibra hai sinda sum kana to pragati sum topsan lagati mara laitho mi su heng to baya ba sibi da di phangbai abi masa masu oira kada haibi singna su laitho nate kari haibi ni masim tang right kano si matan da hojik anauba kano si matungina akoi hanadi akoi normally investigation da matam pyramid se akoi tha ahum gi manung da investigation se pokso related cases sing solution da ne haiba ma akoi na hana akoi gi ek mukta rule mukta yaw da so akoi si si chatnabi moina norm moina leine hai tare aduga trial gi oina di akoi pokso ek na akoi gi si gi chahi ama gi manung da solution da ne haiba ma kano adun tragadi maram pi gi dawni reasonable cost pi gi dawni haiba ma yawjari ba Sidisda handaki anauba akoi amendment sida ina thengna da akoi investigation se han tha ahum dagi thani tension lakpa ma adagi trial gi stage na chahi ama dagi 2 months tension lakpa chahi ama dagi 2 months hai je akoi hanagi chahi ama sida ngamdaba mayam leina chahi ani changba ahum changba khrasu leiri ba kaino da case ama tawba tum akoi ngasi bo thengna jar matam da akoi na thawoina ukil na yeithokpa natna adagi kano court na mayam gi public ki kano dadi akoi view dadi mayam ukil na yeitho ini habagi kano sima thaina gi sum lak ba haitare adu recent akoi trains ki matung na di akoi so many akoi high court ki intervention dagi adagi masal sagi adagi so many akoi ano kano ek law mayam na akoi all cases pending cases yari kai leitna ba haina toraga cases sing speedy trial to godong haina adum yam kan specific direction lei dagi thujal lai ba but still then factors mayam lai ri ba trial ma tong mutam da akoi victim gi kano akoi prosecution side ama sangani then defendant ki ngasai accused ki ukil ma sangani then judge ma sangani says da akoi party ahum ji mathak ta ngasai gi victim gi side ki su ukil nature gi haiba ma yaw ka doini ana party sing se hek loina court na allow to hiba matam da akoi gi prosecution gi ama allow to do yaro defendant gi ama allow to do yaro victim gi su allow to matam da ukil se ahum leire ba then akoi ngasai kano trial ma sathra ko matam da judge su ngasai gi ayam matam da lakalli adubu ngasai gi ma su nom phadok masangam da khotaba yawi adi ukil lamana hek tangai fadana hek laktro la anu atraga akoi gi ngasai gi kano somda akoi gi saki logu numita saki hek la anu saki chum factors me amsina amma natraga amma hek wat matam da trial se panthana ma sa am oi aduna si factors me amsina hoi hunji ki thani da Justice ki dongni just pi ki dongni haiba sidisni court sing se combine to gun haiba achaw dilemma mo hunjik moi thengna ga dore hunji aduna sigi dilemma se says da akoi gi tasengna akoi gi justice phangbu di lairna justice se akoi gi twisted justice oina phanggadra haiba gi akoi apprehension am leire hunji achaw ma tasena hakan da hari speedy trial sida to kan to masa sing wat patigi kari gum hira ma man traga amana mara laiba tasena mara laiba bidu sera ko mahut mara laita basu dandi phangai oida pra haibagi adu ba aho basu laita banati haibe wafam ni phondo pire se matang sida koi madam Supriya da laksage point si gosagi dongan ba wafam kayam phondo piri adu bu hujik si kasengna har ka da koi speedy trial adu ka role of IO hai tare masai da ason ma mayam adu ka kari khara haibi gi sida kari koi awat pa kari lai tang haibi masigi huji thoglaiba akoi gi anoba ordinance ki matungina 2 months for investigation aduga 2 months for trial trial ki matam sidi ei yamna tenman len lawe si matam se sa haibi gi bido
Zagi Saki ama puthorokpa karamba court puthorokadena fast track court linkhatkadabni haidanadi hairebako every state da oi high court ka tanaraga fast track coaching linkhatba thorang togadabni haire for hoigi sigi pokso gi case gi kaino sigi matangda adai kayam kui akhoi kayam thuna khoina speedy trial se piba ngamgadege haibasineba samna hayakanda case ama khaktena teba lakadebe se Manipur case aduki matik leyeba court amada su pokso gi case adum ani hum adum leyeba adu atai other cases me amam su leito nate adu fast track court for akoi ngasai pokso gi case gi oina lakpa kanda su saki ma loba haibase saki du wang mayam ama prosecution gi side gi mana puthokiba taraga su question ma khal mayam ama hangadoine ba masina matam mayam am loweba Saki Maloba Madam. Adu Makata, the accused any home shure and a color sevaco. Accused me am to get Tongan Tonga, Ukil Maya, Mamlaka to Univer. Ukil Miam since the accused me am since Ukil Miam sitting a Saki, Putoreva Saki says that Tongan Tonga, but cross examination to Laka to never. See cross examination to one that Madam Documentic low ever. Aduna KSA, a speedy trial within 2 months. It is impossible. Impossible. Yet, as a speedy trial, have a see court procedure the Basai Matam Sanga the Valera Badina, law amendment of the 2 months, not some 4 months, and another high posida, high justice, Pangana Honapata, Arubama, the Oigatori, Manipur, not India coursing that, fast track coursing that, a Sigumaba, Dilemma, the Bio Nagatory have homes in it, Aduga, Madam Canada, Nonibala Laxake, pointy, death penalty, height at death penalty, Sika, social awareness, I tell you, crimes, Hantanaba, Karikari, awareness, Basal Sana, Nataka Tongan organizations in PD, public awareness PD, some child welfare committee, and so the Tongan awareness PD. Awareness siga to death penalties, Karambe and waste Karaman like in Yagi, lawmakers in the Kaliba Wakal loan say, Karaman and Fagrin Kanan Masiman having it. Wanatana is a me amana me ama Sibagi Cherak people have a say. Masidi Ayawakanda, it's a total gross human violation and I have that my Tamsagi. Maramti Aina Paniam Aran, but our main Kalagas, I will see Bagi Dandi people have a city, Masidi Yabum took the Hyper neighbor. Aduga Aina Kagumba Aran, Amamatorum by Hirami, but Toromiba Aran, Mam sing and say, I justify, rectify to Bayaba, I give grants, Yang Akanda, Kaidasum Topoyaga, they have a Potuna Nequina, Malim, the Malimi Taktaga restorative justice kind of nine, I say, I my country. Heidi means restored Toroga Pusan Biraganda, Maggie Mana and Hangay Torum Baramasindo, Kogi, Aina, Adum Indiagi, Amazon Queen Manipugi, the lady Bakogi, Indiagi, at Obodu, the Oquiniam Nakahan and Nainarubum Dragasu, Manipugi, the Nainari, Aquino Uri, one sided Captaneva. Agang Amana, Juvenile Amana, Zahi Train Bansujiba, Tratruki, Paring the Levin Pamcha Amana. Akhoi adugumba crimes that harap matamda is he going to be hanged? Number 1 question. Ay wala ngarang de hangjabani ko. Ay na case mo kaktheng nagi haribo case nupimcha ama juvenile oiba nupimcha ama chelaba cheliba nupa se chahi pudi angang oidre oidraga su chela kana moini se thiba khangdre thiba khingdra kanda akhoi office da akhoi office haibde akhoi se akhoi da complaint se la kanda akhoi na su refer tawe ke police refer tawra kanda thiba khangdre ko ani se he become Draganda, I means Yauna, I want to complain Taugre, she the piece in about I Mating Pangbi and my Mapas and National Legal Services Authority, Yong Iram neighbor, the so National Legal Services, my Matang La, Kandangasai, Isu, Aduki, I give Ming Boba, Dupoki level, the Yong Nava Yauram, Isu by Kai the Kamai lady again, a Kuti Tiba Horokomatamda. Ultimately, when a Pangamatam the we got the Nupimsa pregnant or a galaram. Adumatam to the Aquina, who's a glide question. The Adumba casing she tolocomatam, the Nasai Ilomen you are from the neighbor. Adumba casing she tolocomatam, the pregnant will be the Horogamino part of hang to the Exima the hang to the river have a question to la eva. I don't see posting say in a death penalty have a posting Taka Manipur in Uzari City. Aquina rehabilitation, Nihina, high river rehabilitation, you might give Pekis Mamse. Yam Tidong practical in a question of a thing na deba. Masib hope that Quina or home qui observe special homes in the lady ba angazing si magi career guidance kamain tauri. Nang kamain adu after home hyper pots in a magi homes the tola can the cry the kamain ta with the hyper magi monitoring mechanism meamse. A question I am solely in Uzana penalty scheme hotel social awareness. A social structures there. Must it change
तौद्रगदी हाइदी हुजिक अखोइनी येंग मयाबदी होय अखोइ स्वाइदा खरा लाई लाइसु पाबा टीवी खरा येंगबा पाव खरा तोइना ताबा कांगबुददि सिगी पोस्टिंग से अवेयर ओइरेना खलगसु मेजॉरिटी ऑफ आवर पीपल लिव्स इन रूरल एरिया अदुगा ngसाइगी हारिबा मयाम सिंग सिदा खंगक्तबा मतमदा खंगदना कमिट तोरकपा सिंगदो खंगको मिकुप्तदि मा डेथ पेनाल्टी फंगदोरिब्रा हाइबे क्वेश्चन दुनेबा लाइसे अदुना मागी सोशल स्ट्रक्चर अखोइगी पेट्राकिल ओइरिबा अदुगा रेप तोबा हाइबे नुपाना नुपीदा तोबा रेप दुनेबा अदुनेबा अखोइना अंडरस्टैंड तौरिसे अदुइ तारदी अखोइना हारिबा पोसे चुमी नत्रगा लाली मसी चुमदे हाइना अखोइगी फैमिली सिंग सोसाइटी सिंग दा मागी एजुकेशन अमा पिबिरकपसे अदुगा अखोइना ह्यूमन वैल्यू रेस्पेक्ट तौरकपा अखोइगी लैरिबो लॉ मेकर सिंगना मागी अरानबा थबक अमगी दमक होय इट्स अ वेरी हिनियस क्राइम नि अदोरगसु मागी ह्यूमन लाइफ तो रेस्पेक्ट तौद्रकांदा अखोइगी समाज लैरिबा पेट्राकिल समाज सिदा हाइरिबा मागी सबऑर्डिनेट ग्रुप नेना लैरिबा नुपी सिंग सिदा अखोइ कमाइने मागी रेस्पेक्ट तो एक्सपेक्ट तौदुइनो हाइबा पोतुनेबा अदुना इमीडिएटली हेक्ता खंगकपगा अखोइना सुमा पोसिंग जे तौबगी महुता आइगी ऑनेस्ट आइना एज ए चाइल्ड एक्टिविस्ट अमसु ओइना आइना हाइजनिंगबदी सिगी ऑर्डिनेंस से अमुक्तंग मयामगी ओइबा कंसल्टेशन अमा लौरकांदा मागी तौहुम थोपा एक नुंग ओनबा सिंगदो ओलगसु सिगी पोस्टिंग सिदे अखोइ यानिंदे हाइबा सिंग सिंग साइगी इंडिया से चाइल्ड एक्टिविस्ट इनफ नंबर्स ऑफ चाइल्ड एक्टिविस्ट लैरिनी एंड ह्यूमन राइट डिफेंडर्स मयाम अमा लैरी प्लीज टेक आवर वॉइस आल्सो yes maroina death penalty sigi sidagi ti awareness social awareness na hena weight lay penalty sigi tawdringai da kari makhara khanda minasi Indian lawmakers sing su loina every person of India, every person of Manipur, every lawmaker loina mag yauraga hari posting ita kitang khanda ningi haiba masaking dami matang da khoi gi oja Bikramjit laksani bada khoi gi responsibility di fix to godori se responsibility se hai tare maro ina judiciary ki responsibility layerni IOG su layer tokan stakeholders in responsibility lagini who will be the more responsible one kana ne hena responsible oigda singba crime ba lang matam da yam sanam da kitang haibiu khare hena responsible obe aba sing ji kana oigda ge kari oigda ge हजिकी वांग सिगी अखोई पाखम से पीद्रिङाइ दा आई क्लैरिफिकेशन मजाम दंग तौजावगे सिगी मतंग दा अखोई अमेंडमेंट तौरिबा हंदकी आयामन डेथ पेनल्टी पीरिसिदी अतै लोइनमक्ता नते अखोई हजिकी कईगुंबा अखोई ऑफेंस 12 years below की अंगांग दा कमिट तौरबा only in that case अखोई की मंगोन दा सेक्सुअल कनो एक अमा अखोई सिगुंबा assault तौरबा नत्रगा गैंग रेप कनो तौरबा सिगुंबा ददनी अखोई की डेथ पेनल्टी पीदोसिदी अतै ददी अखोई की मा punishment to enhance the work wani aduna death penalty se only in those two cases aduna ngasai gi atai area da khoi 12 years below gi da oibina khoi allotment di thodokna khoi applicable oirakta ba yawa gi chances leibagi lei hygienic bhai tare adu tanda adu hojiki hariba du gi context da khoi gi somna hojiki hambi gi do penalty khoi gi ra tare maroina more responsible ones kana kari lawmakers sing oitora adu ka sai mara leiba nataga judiciary da so aso rup khadi dum nei responsibility di mi ama khaktang da nataga si body ama khakta fix to wasunge yaro ya tare ahoi responsibility public responsibility ni everyone ahoi government ki side ahoi executive ki side ahoi wing hum hariba leitna ko ahoi legislature की साइड अदगी executive की साइड judiciary की साइड plus कोई media की सिगी role में हमसे अदगी public की सिगी role में हमसे everyone सिगी कोई लोने मक की contribution लोने लेगी नहीं बा सी कोई responsibility fixed हुई आ रहा है first of all कोई की सही से कोई ना कनो यहाँ हाना सिगुम्बर reporting हम तब मुतमदा पॉक्सो की reporting हम तब मुतमदा कना यहाँ हाना act हुई है मुतमदा पुलिस ने बा कोई act हुई है ये थेंगनरी से अदर पुलिस ने investigation से फजन properly तब है से सही अदुगी tools में दी ngasai x fazan pibiri ba sigi tools man se fazan follow toraga akoi ngasai Nonibala na sai bi ra akoi sigi matang da akoi kano sing je akoi hana gi mindset am leiri ba akoi IPC de torokpa CRPC de tawba akoi sigi procedure je adum follow tawna police sing lai ba hojik special juvenile police station khuding gi hojik khaidore i ba hojik se angang gi oina ka tawda dong haidana adu police sing se overburden oi bani na moi se ngasai gi normal case handle tawba adigi angang gi case handle tawba moi switch angang gi damak di we handle tawta gi moi child friendly approach tawdong ni uniform set lo dong ni adu da na guidelines mam lai ri ba adai da ngasai chumna gi normal criminal amada kan hoi gi handle tawriba kan duga procedure duga aduga ngasai angang ama singma tawma tamda akoi handle tawriba duga cha moi da di hana gi mindset lai ni adugi mong interrogation je chathari ba moi aduna sigi special training ama darka lai ngasai habi hibdo adu special training se akoi pi se yam mathau tai ba akoi moi gi singma se special juvenile police unit set up tawre haire adu set up tawraga ma
required akoigi training adagi infrastructure adagi sigumagi mindset mayam si moida switch on switch off tawgi sigumagi police da moida angang da mu child friendly approach mu tawba adi accuse amada hangaga na mu yam sathi mong da akoi interrogation tawba sigumagi mong se su hunji bokta handle tawgi sigi se pasana efficient oina tawdi haitare an sigi sesa akona police na investigation tawba tamda proper akoi piriba pokso da piriba adagi guidelines JJ act da piriba CRPC da piri singse properly follow to wom darka leba akoi case ising na ba akoi watertight case ma sagat ke haragadi haying akoi charge thagal ko damda accusation so idana kan tamya akoi ayam mana investigation gi failure dagi som da akoi kana court ki trial process da so mayam yauri ba akoi ya maru ina to ngam da ba ya maru ina akoi manipur gi oini yeng matam da government will be the responsible haiba wafam dari makoina IO singda aduga tongan stakeholders singa training mapung phana piragati haiba speedy trial nataga justice phangna bo hona bata su khare na speedy everyone has a role to play in it. Yes, adugi wane adaida ngai khare hena ngai gi stakeholders singsida ahoi actors singsida moina khare hena emphasis mathau tai khare hena mathau tai loisal lakpasida madam Supriya dagi khangsaningi si akoi gi tasena hariba law amendment to wa nataga tongan ba pokso ai poiro 2001 2 dagi laiba amendment toro lai mayam sina nupi na baro ina nupi sing haita nupi sing sep oiren loba ya bara kari habini yam teta ka thanbi loisal lapasida masi nupi gi damakta budi akoina nupi da angang da satharakpa sigumba mayam sing sidagi nupi moi protect tongna da ki damakta semak pai ek na haijariba samna har kan da jo koi gi imung manung da leminariba nupi ama da ot pan nei ba mayam ama tawdi gi koi gi domestic violence protection of women from domestic violence act chengba 2005 ta rasida so mo angang nupi angang masada haibadi below 18 years ko sigumba angang sing che sida satharakpa ek sigi sigumba criminal koi gi sexual assault mayam ama satharak taragadi mokoi protect tongna gi da semak pai ek neba ado si seme ya haraga su physical crime di handaba leiteba adum hena nuti gi adum hengal eba akoina yam tasen harakan da hari basi save oi badi natri save oi banate save oi na bu upai ji kari oi be ai masi save oi na bu upai si akoi huji chakhol ingi mate akoi crime se dum tholakane khalleba maram di akoi gi huji akoina sinari ba akoi gi mobile handset che mobile phone se sidagi akoi internet ki khudang dagi sigumba crime tolakpa yabagi masak mayam am yawa samna harakanda akoi gi mayam sing si yenguraga tarurakanda ururakanda mi sing si angang macha inkhalaiba mi sing nupa sing gi wakanda tongan ba akoi gi moide feelings mayam am lakpa si sina marmurakanda akoi gi test tawning ko haitare si sina su asuba masak amo oheleba tasina harakanda akoi gi science psychology matik law si su concern ba mathau thai law concern le haiduna su tongan ba hiramam da horagati hariba justice phangna bo hona ba awabam ju egini maruina social awareness aduga tongan stakeholders sing mapangal sing si kan khala gan hariba sigumla ba crime sing chi khara hena handarak pa yabagi basaga amadi oiri adumapu kari indiana maruina law makers sing sina hariba posi heka tawraga hariba crime si handhanabagi wafam dumadi oidri haibasi case ahum maktagi maroina madam akhoi Nonibala dagi aduga ja Irengbam Bikramjit Chairperson CWC dagi loina akhoi advocate B Supriya dagi khangjaba loina hariba wafam si makta lembi raktuna impact si manu huna agenda Manipur da khanana ba yobi da case ahum po hanana thagase loina ngasi gi oina di yembiri ba punamakti gi amuka na aroi boy khurumjari